Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Dhoniram Ingti arong amekar Babu Teron achor sangpi ka-et bepi keso penang anajir dinglo. Non apor DMCH mate Diphu Medical College and Hospital alongsi se chelang ponbomlo. Lasi se kelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip local MAC Pabitra Rongpi along kerap kachohang pon. Keso kesung ahut kacherapdun thek henlo akenangsot. Lasonsi sangpi ka-et bepi kedamtang chiklo jonni sose keso pen chechak nanglo. Bonta khi dat kave pen ajok Diphu Medical College along an kacheponji aphan anta thekthedetlo. Keso ketanpik ajok ahem lapen adon arap atum chirungsi Diphu Medical College and Hospital alongsi se kelangji aphan vanlo. Lasi non amat vi kipi nangji akenangsot lapen doctor atum pen kepachini ateng pulote tangka lakh 2 an nangji pusi ahem asor atum pen pachini. Lasi kaike keduk kesung arat aphan kerapver abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pabitra Rongpi atum akengri along kesodet sangpi ka-et bepi achor Babu Teron pen kerap chohang pon. Ka-et bepi ke neli nepi lo. Si keso ajir dingpiklo. Chiklo jonni jonthom ne dolo, lasi kechelang atum ke poisa tangka ta cholong thekthedetlo, lasi kethe keding atum aphan nangkechoningri dun, nangcherapdun tha pu. Ton Teron, neli rong lake Koilamati, Dhoniram Ingti arong. Non nelitum keso kechelang dak Diphu Medical College alongsi dolo. Tame empu nelitum abang ke keduk pen ajoine nelitum keso sami nelitum chelangbom ta chiklo jonthom ne dolo nelitum keso chelang. Bonta la keso kechelangji aphan tangka hai sitame empu nelitum la dordedetlo. Anpen ako poisa sitame nelitum dure ayat an sitame empu nelitum abang poisa pune ta nelitum churibomlo ta long thekthedetlo. Hem bostu an sitame nelitum abang chepadoi laplo. Pune, bonta laso chepadoi along sitame keso meji bon pusi nelitum chepadoilo, bonta laso keso sitame nelitum me thekthedetlo. Ta laso Diphu alongsi non langbomlo. Bonta laso keso kemedet kelongji aphan ke la kehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi choningrilo. Kerap kipidunji ning kehang atum an Google Pay number 757707615512 along kapaleji aphan ta choningri ponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.